Ирыстоны алы хъӕу дӕр йӕхирдыгонау рӕсугъд у. Ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинад та алы адӕймаджы зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтыл дӕр йӕхирдыгонау бандавы. Сӕ цард ацы хъӕуты чи кӕны, уыдон сын ӕрцахуыр вӕййынц сӕ рӕсугъддзинадыл. Фӕлӕ ӕрцӕуӕггаг адӕймагӕн бацагайынц йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ. Ленингоры районы Монастъеры хъӕумӕ бафтгӕйӕ ӕмӕ йын йӕ ӕрдзон рӕсугъддзинад фенгӕйӕ, адӕймаджы цӕстӕнгас йӕхимӕ аздахы ӕмӕ зӕрдӕ хурварс абады. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕм хъавзы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Куыд ӕндӕр хъӕутӕ, афтӕ монастъеры хъӕуӕн дӕр йӕхи равзӕрды истори ис. Уыцы истори та ацы хъӕуӕн йӕ зонӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ раджы нӕ райдыдта. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй дзы фыццаг цӕрджытӕ фӕзындысты ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм азты. Ацы бынаты фӕллойгӕнӕг адӕймагӕн хуыздӕр уавӕртӕ кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ уӕлвонг бынаты чи уыдис, уыцы монастъеры хъӕуӕй иугай хӕдзӕрттӕй лидзын райдыдтой хӕрдӕм, бынмӕ. Абон кӕм уӕвы, уырдӕм. Фӕстагмӕ иууылдӕр ӕрлӕгдысты ӕмӕ семӕ рахастой сӕ хъӕуы ном дӕр. Афтӕ федзӕрӕг хӕххон монастъер ӕмӕ йын йӕ ном лӕвӕрд ӕрцыдис ног хъӕуӕн. Уырдыгӕй цы мыггӕгтӕ рцыдысты, уыдон уыдысты Гуылӕртӕ, Хъаратӕ, Багултӕ, Дзебысатӕ, Уалытӕ, Дриатӕ, Абайтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ дӕр. Кӕд дуг уӕззау уыдис, уӕддӕр сын ам цӕрынӕн уыдис хуыздӕр уавӕртӕ ӕмӕ сӕхицӕн царды амӕлттӕ кодтой, арӕзтой хӕдзӕрттӕ. Хъӕу уӕлийӕ Уӕллаг монастырӕй хуыдтой, мӕ хонынц. Уым уыдысты уыргӕ лыгъдысты ардӕм. Уым иннӕ истӕн мады Майрӕмы дуар. Может, уый тыххӕй схуыдтой монастырь. Ага, фӕлӕ уыргӕ лыгъдысты ардӕм. Ам ӕрцардысты. Мӕ цӕргӕйӕ ничиуал баззадис Уӕллаг монастыры? Нӕ, уый рагӕй. Иугӕндзон лыгъдысты, дыууӕ азмӕ лыгъдысты иууылдӕр. Ам ӕрцардысты. Уым цӕрӕг нал и, уым рагӕй. Йе ссӕдзӕм азы, даже раздӕр. Зӕххы сӕ балхӕдтой ӕлдарӕй. Мӕн ам уыди, сӕндӕттӕ сӕн уыди, уым куыстой, фӕллой дардтой, быдыры куыст кодтой. Мӕ сӕ хӕдзӕрттӕ аразын куыд райдыдтой? Ну, хӕдзӕрттӕ иу дӕр сты дур, дур арӕзт. Дӕлӕ адагӕй ластой дур, мӕ уымӕ иу дӕр сты дур арӕзт. Иу рамагӕй уымӕ кодтой, мӕ хӕдзӕрттӕ уым арӕзтой. Билет астӕс ниуӕзтой, фӕфылдӕр кодтой, хистӕр сӕ кодтой. Сӕ сывӕллӕтты йеддӕмӕ сырӕзтысты. Сӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Дӕсмӕ сӕдз хӕдзары, фондзӕсӕдз хӕдзары. Мӕсты фӕфылдӕр сты. Ну, абон мӕнӕ баххуыс кодтой хӕдзар аразынмӕ, фӕкӕсынмӕ, йе та сом та иннӕмӕн. Ну, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Чи кӕмӕ расти, чи кӕмӕ расти. Дыууӕ зыдтой дур амайын. Уыдон кодтой уыдон куыст. Абон та дур ластой. Вӕрдӕлтыл дӕр. Мӕ уымӕй скодтой хӕдзӕрттӕ. Кӕрӕдзи ххуысӕй. Ӕнӕуи дӕр хъӕрмудӕй цардысты? Хъӕрм, тынг хъӕрм. Иу хъӕрмхъӕд кӕмӕ уый дӕр дзырдтой иннӕмӕ. Иунӕг йӕ кӕрдын дӕр нӕ хордтой. Имӕ, имӕ, баст иу хӕдзары цардысты. Дзырдта дзы цардысты, фӕлӕ имӕ, имӕ уыдысты иу Райдианы уыдысты дыууын фондз хӕдзары. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой ӕмӕ баисты 45 цӕрӕг хӕдзары. Мӕгуыр, мӕгуыр царди, фӕлӕ кӕрӕдзи уарзгӕ цардысты, хъӕлдзӕг уыдысты, тынг хъӕлдзӕг уыдысты. Мӕн ам, мӕн ацы ран нӕ, мӕ ихсӕв дыууӕ ӕртӕмӕ кодтой хъазт, кафт скодтой, мӕ заргӕ, кафгӕ фӕкодтой сӕ цард. Фӕстӕдӕр колхозон арӕзтад куы райтынг, уӕд сарӕзтой сӕхи хӕдзарад. Уый рӕзт хъӕуы куыстуарзаг цӕрджыты руаджы. Фылдӕр кодтой, Фосдарды куыст. Фӕзынд сӕм фермӕтӕ. Сӕхицӕн уыди фӕллой. Ам мӕнӕ уыди хуыты фермӕ дӕр уыди, стурты фермӕ дӕр сын уыди. Цытӕ тыдтой сӕйраджыдӕр? Иууылдӕр. Абреуы колхозы цы тыдтой? Нартхор, мӕнӕу, паминдор, чъицъи, ацыппӕт дӕр, нартхор иууылдӕр ацыппӕт дӕр. Цӕхӕра, фыццаг цӕхӕра, алкӕй фылдӕр цӕхӕра. Тынг бирӕ. Мӕ далӕ къасмӕ, Гуырдзымӕ къасмӕ завод кодтой сӕкӕры заводмӕ. Фӕстӕдӕр баиу сты Абреуы колхозимӕ. Уымӕн ӕмӕ кусынӕн бӕзгӕ зӕххытӕ уым фылдӕр уыдысты. Ӕнӕуи дӕр сӕ быдыртӕ уым дардыл зылд уыдысты, стӕй хъӕздыгдӕр уыдысты ӕмӕ фадат лӕвӕрдтой алгъуызон хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ бакӕнынӕн. Иудзырдӕй, ӕнцойдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр цард кӕнынӕн. Ӕртӕ колхоз баиу кодтой иумӕ. Монастыры колхоз, Дадӕнхслебы колхозмӕ, нӕ хъӕуы колхоз баиу сты иумӕ. Нӕуи дӕр тынг ӕввахс адӕм уыдысты кӕрӕдзимӕ. Афтӕ географион равӕрдмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ стӕй ноджы тынгдӕр баиу сты. Мӕ кусынмӕ цыдысты, фылдӕр быдыры куыст кодтой нӕ хъӕуы быдыры. Цӕхӕра куыст кодтой, нартхоры куыст кодтой. Ну, цыдӕриддӕр махмӕ зайы, уыцы быдырты задысты иуылдӕр мӕ сӕ. Ацы хъӕуӕй, Ӕлӕхслебы хъӕуӕй цыдысты мӕ куыстой. Куыстой сӕ иумӕ. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, колхозон системӕ афтӕ уыди, алчидӕр куысты бонмӕ гӕсгӕ иста йӕ мызд куысты бонмӕ. Махӕн нӕ колхоз даже гӕрӕстӕмӕй мӕ фыдыфсымӕр дзы бирӕ фӕкуыста сӕрдарӕй. Хозиты Иосиф Георгийы фырт бирӕ дзы фӕкуыста ӕмӕ мын сӕ иу дзырдта. Мах там мисын дӕр вӕрстам гӕрӕстӕмӕй куысты бонмӕ. Урсагӕй мисын дӕр ивӕзтой, сӕндӕрдоми байвӕрстам колхозонтӕн. Цал боны бакуыстай, цы дӕм рхаудта дӕ куыстбонмӕ, уый хойраг дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕвӕрстой мӕ. Стӕй мӕм сӕхицӕн дӕр уыд сӕхи хӕдзарад. Сӕхи дыргъдӕттӕ сын уыди, сӕхи сӕндӕттӕ сын уыди. Хуыцау фӕрцы дыргъмӕ дзы сӕндӕм сир хорз зайӕм. Уымӕй дӕр сӕхи хастой сты, куысты бонмӕ гӕсгӕ дӕр колхозӕй хастой сӕ мызд. Мӕ сын фаг кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныр ма кӕсут, мӕнӕ цыдӕриддӕр къабӕзты хӕдзӕрттӕ ис арӕзт. Ихуат байзӕгъут, уӕды рӕстӕджы арӕзт сты иуылдӕр. Гьер мӕ зӕрдӕ не хсайы никӕмӕ йӕхицӕн бар радта мӕ хӕдзар самайа хуызӕг хӕдзар. Уый тыххӕй мӕ бон ницы уыдзӕни. Фӕлӕ та массон ӕгъдауӕй арӕзт у иуылдӕр. Уый цӕуылдӕр дзурӕг у, нӕ? Экономикон ӕгъдауӕй уӕд хъӕддыхдӕр уыдысты. Монастъеры колхоз куы сырӕзт, уӕд сӕм фӕзынд райдиан скъола дӕр. Фӕсивӕд тыхджын бирӕ, алкӕхӕ дӕр уыди цыппар, фондз, ӕхсӕз, бирӕ ран астӕй дӕр уыдысты. Мӕнӕ уыди цыппар къласон, дыууӕ ахуыргӕнӕгы. Бирӕ фӕсивӕд бирӕ уыди. Дӕсмӕ ссӕдз, ноджы фылдӕр. Уыйас уыди фӕсивӕд. Цыппӕрӕм къласы. Стӕй Цхилонмӕ, Захъхъормӕ, Абремӕ цыдысты уый фӕстӕ. Тынг адджынӕй, хъӕрмудӕй цардысты хъӕубӕстӕ, ӕнӕ кӕрӕдзи кӕрдзын дӕр нӕ хордтой. Мӕхицӕ хистӕртӕ бирӕ хатт фехъуыстон. Монастырь адӕмдон куыд хӕларзӕрдӕ цӕрынц кӕрӕдзимӕ, куыд иузӕрдонӕй. Хуыцау ахӕм цардӕй дам нӕ фӕцӕрын кӕны, тӕхуды кодтой. Мӕ мӕнӕ ныртӕккӕ ӕз мӕхӕдӕг цы нывӕнын, реалонӕй цы мӕхи цӕстӕй, ӕвӕццӕгӕн цӕгӕйдӕр афтӕ уыди. Ӕз мӕхи цы хъуыды кӕнын, нӕ, махмӕ хыл нӕ уыди, нӕ фӕсивӕд хыл цуй нӕ ӕз зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Мӕ хистӕр дӕр афтӕ дысты, загътон, кӕрдын дӕр хордтой иумӕ, кусгӕ кодтой иумӕ. Иу бинонтау цардысты хистӕрӕй. Мӕ хистӕр мӕ уыдон кӕрӕдзийӕн знӕгтӕ куы уӕд кӕддӕр афтӕ фӕлӕ нӕ уыди, хӕлтеттӕ дзы нӕ уыди. Кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстой, тынг уарзтой кӕрӕдзи, тынг уважат кодтой кӕрӕдзи. Уымӕн афтӕ кӕстӕртӕ уыдысты афтӕ. Хистӕртӕн та кӕстӕртӕ куыд кад кодтой, цахӕм ӕгъдӕуттӕ уӕм уыди, зӕгъӕм, зианы хъуыддӕгты, Зианы хъуыддаг циндзинады хъуыддӕгты, кӕстӕртӕ сӕхи куыд дардтой? Кӕстӕртӕ кодтой лӕггад. Мӕнӕ афтӕ нӕ уыди ведратӕ, мӕ агуывзӕ бӕгӕны куы уагъд уӕддӕр. Мӕ кружкатӕ кодтой, хистӕртӕн лӕггад кодтой, фӕнгӕн, ӕгъдау дӕттой. Уый фӕстӕ афтӕ ӕрбадтысты кӕстӕртӕ дӕр. Фӕлӕ нӕ хистӕртӕн кодтой ӕгъдау. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕм ӕвзы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, Амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, Зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, Зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Балцы куы вӕййын хӕстӕг ӕви дард, Амонд мын хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цымӕ у мӕ мад, Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ӕмӕ Ирыстон цымӕ у мӕ мад, Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Афтӕ ввахс сты кӕрӕдзимӕ, афтӕ тынг ӕмгом сты кӕрӕдзимӕ. Ӕрмӕст ам чи цӕры бынӕттон, уыдон, канд уыдон нӕ нӕ, фӕлӕ ӕддейӕ чи ис, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы дзы бирӕ цӕры, Уӕрӕсе, уӕлӕ дзы Ростовы цӕры, уӕлӕ дзы Таганрогы цӕры. Бирӕ рӕтты цӕрынц мӕ. Куыддӕйддӕр мӕнӕ цыма ӕрмӕст знон апырх сты, зноны. Кӕнӕм сӕм дзуарбон куы ӕмбойда, кӕнӕм дӕр исты бӕрӕгбон куы ӕмбойда. Афтӕ иузӕрдонӕй ӕртымбыл вӕййынц. Афтӕ адджынӕй сӕ фынг дӕр афтӕ, сӕ фынг рабадт дӕр, сӕ ныхасы хъӕд дӕр, сӕ фембӕлд дӕр, сӕ фезмӕлд дӕр, ппӕт дӕр вӕййын байдау тынг, тынг, тынг. Мӕн афтӕ куы зӕгъӕм, бафӕзминаг, бафӕзминаг. Ӕз искӕй ӕвзӕры кой нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ ам цы ныв фенын байдауын, уарзондзинадмӕ химбарындзинады ныв, стӕм хатт фендзӕн ахӕм цыдӕр хорз адӕмтӕй. Кувӕг адӕм уыдысты монастъеры хъӕуы цӕрджытӕ, цалдӕр дзуармӕ куывтой. Ирам дӕхи мӕнӕ тӕккӕ нӕхи тури ну мах хуыдтам Нателцемели. Фӕлӕ хохоны Иван Креститель сӕлӕтты дзуары хоныс. Мӕн ам ерын яуды майда июле. Уый мирен мӕнӕ нӕ мадам айрам. Умер фӕсләрнӕм, уый рагъы дзуары хонӕм. Ну, алы пар дзуӕрттӕ тынг бирӕ уыди. Йе лӕгъст уӕлӕ уӕлӕ хъӕутӕй, уыдон дӕр Уастырджийӕн куывтой. Алкӕм дӕр хъӕуы йӕхи кувӕндон. Махӕн уыди цыппар кувӕндоны нӕ хъӕуӕн. Бӕрӕгбоны рӕстӕджы нӕ алы хӕдзары цин кодтам, фылдӕр уазӕг кӕмӕ уыдзӕн. Ули махи цин кодтам фылдӕр уазӕг. Ми алы хӕдзары дӕр уыдӕттӕ нӕ уыди. Уӕртӕ афтӕ фынӕй кодтой ӕддейӕ мидӕгӕй, уыйас бынӕттӕ сын бынӕттӕ сын нӕ фаг кодта. Уыйас тынг бирӕ уазджытӕ. Тбилисӕй дӕр, ам Васкъӕфтӕй дӕр, Цхинвалӕй дӕр, Джаджахъӕвӕй дӕр. Тынг бирӕ, тынг бирӕ уазджытӕ. Ай сӕл цин кодтам. Сӕ бӕрӕгбон ӕрвыстой дзӕбӕхӕй. О, тынг райгонд уыдысты сӕ цардӕй монастъеры хъӕуы цӕрджытӕ, фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты нӕуӕдзӕм азтӕ. Уыцы азтӕ та ӕнӕнцой уыдысты монастъеры хъӕуы цӕрджытӕн. Цыдысты дуг йемӕ цы фыдывзарӕнтӕ хаста, уыдоныл. Ӕмӕ бирӕтӕ лидзинаг фесты. Ермастӕ мӕнӕ Хайлимӕ 10 хӕдзары. Ӕдзухӕй ам чи стахт? Ам чи цӕры 10 хӕдзары. Мӕ хъӕу кӕд рафтыди, цы уыди аххосаг? Мӕнӕ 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 гавсалди рӕстӕджы мӕнӕ Иосип Ирод вӕртӕун тулдзы бын акодтой нӕ фондз лӕппуйы. Нӕ уыди адӕм ныппырх сты, тӕрсгӕ кодтам, хъӕдтӕ рамбас-мбас кодтой, чи кӕм, чи кӕм. Дыууӕ ӕвдыстой хистӕртӕ, иу Хъараты Арчил, Хуыбиаты мӕнӕ цӕры Виктор, Балаты Тенгиз, Балаты Гыццыл лӕппу, Вахтангы лӕппу. Шаликъо, Хъараты фидар лӕппу. Мӕ изӕр фӕмидӕг сты мӕ фынддӕсӕй автоматтимӕ. Мӕ дзы фондз акодтой. Ме ндӕр нӕ зонӕт фесты уый. Бынцӕп фесты. Хӕдзӕрттӕ сӕ ракодтой? Нӕ, уӕртӕ уым бадтысты. Уӕртӕ уым биржа хонӕм, тулдзы бын. Мӕ уырдӕ фӕмидӕг сты стыр машинӕ иу фынддӕсӕй дам уыдысты автоматтимӕ. Мӕ кӕй ацахстой, уыдон баппӕрстой машинӕмӕ сӕ афардӕг кодтой. Мӕ фыд дӕр афтӕ уыди, йӕхи цыма магазин уыди, мӕ сылвӕн уыди, иуылдӕр. Семӕ тӕнгӕд уыди связ. Мӕ сӕ нӕ тарсти. Мӕнӕн дам уыдон уыд иу хӕдзар афтӕ цӕрын. Фӕлӕ галат ну, фесӕфт уый дӕр, иннӕ лӕппуты дӕр. Сӕ абон дӕр бӕрӕг нӕй, цы уый. Уый фӕстӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ дам нӕ хца хъӕуы, хца дам ӕртымбыл кӕнут, двести тысячи. Ну, хъӕуӕй хъӕуӕ фӕзылыс ӕртымбыл кодтой. Стӕй нӕм фӕмидӕг сты ноджы, ноджы нам зӕгъгӕ хца дӕр байсӕм, ам мӕ хуыддӕр амыдтӕн. Ам грант деттӕн, ӕхӕдӕг пырх кодтой, кодтой. Сӕхи дӕ грант схаудта мӕ фӕцӕфтӕ сты мӕ лидзынмӕ фесты. Сӕхи гранат сыл? Сӕхи спырхи, сӕхи гранат спырхи. Стӕй фӕсивӕд дӕр бафардӕг сты. Ныппырхи бӕдӕ фӕстӕмӕ нӕ хъӕу. Нӕуӕсӕм азты фехъуыстаиккат фондз лӕппуйӕ кодтой хъӕуӕй. Фондз. Кӕцытӕ бынтондӕр никӕмӕ ницы сайдтой, ницы гӕнӕг нӕ уыдысты. Иу дзы хӕрзӕрыгон уыди, фсадӕй уыцы бонты рцыдис Уалытӕй Джамбулат. Ӕмӕ сӕ афтӕ сӕ сбадыс сӕ кодтой, тыххӕй сӕ скалдтой, бӕс акодтой. Акодтой сӕ мӕ. Абон дӕр сӕхӕдӕг куыд загътой, афтӕ дзӕмсӕфт фесты. Сӕ кой сӕ хъӕр никӕцы райхъуыстис абон дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕу лӕууынц, хъӕу цӕрынц, сӕ куыст кӕнынц, мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕвӕнут. Хотя у хуызӕн хабар тынг сӕ бахъыгдардта, се онг тынг амардис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ абоны бон ӕз мӕнӕ цы хъӕуимӕ кусын ӕмӕ цы хъӕуимӕ цӕрын, нӕ уыдонӕй дӕн ӕз тынг райгонд, уый тыххӕй мӕ тынг дзӕбӕх адӕм сты. Фӕнды уазӕгуарзондзинадӕй, фӕнды гъдаудӕттындзинадӕй, сӕ ныхасы кӕддӕр ӕндӕрхуызон у мӕ иу цӕрӕг дӕр та кӕрӕдзимӕ сын цахастытӕй хауй. Ай у тынг зӕрдӕмӕ цӕуинаг Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, фыддуг ӕмӕ фыдлӕгӕн бирӕ цӕрӕнбон нӕй. Дуг та ногӕй хуыздӕрырдӕм ивы. Фӕлӕ ацы тагъдивӕг дунейы фидӕны цы уыдзӕнис, уый зонӕг ничи у. Адӕймаг уӕддӕр ныфсӕй цӕры. Сӕйраг сабырад у, ӕмӕ уый ис нӕ зӕххыл. Ӕмӕ та сӕхицӕн царды амӕлттӕ кӕнынц монастъирӕгтӕ. Фӕнды сӕ ӕууӕндын сӕ зӕххыл ӕмӕ ӕгас дунейыл дӕр сабырад кӕй уыдзӕн, ууыл. Ӕмӕ сӕ фидӕныл кӕй ууӕндынц, ууыл та дзурӕг у, адӕм сӕ цард кӕй бӕстон кӕнынц дарддӕр. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕм ӕвзы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Балцы куы вӕййын хӕстӕг ӕви дард, амонд мын хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цымӕ у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ӕмӕ Ирыстон цымӕ у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Зыдтон раджы нӕ фӕндыры цагъд, ме уӕнгты рог тых зылдис. Арвӕн йӕ бӕрзӕндтыл урс цӕргӕс тахт, уый кӕд мӕ зӕрдӕ уыдис. Арвӕн йӕ бӕрзӕндтыл урс цӕргӕс тахт, уый кӕд мӕ зӕрдӕ уыдис. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ каст, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕн дзырдтон, иронау дзырдтон. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕнхъӕвзы фӕрнӕй, фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй мӕ райгуырӕн зӕхх зӕрдӕйӕн уарзондӕр нӕй. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ӕмыз лӕппуйӕ мӕ сызгъӕрин уарзт, зӕдтӕм дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕм дзырдтон, иронау дзырдтон, зӕдтӕм куывтон, иронау куывтон, зӕдтӕм куывтон, иронау куывтон.